Manusia nyoe tumbuh, mambat jih pertama, teumpat tumbuh, media tumbuh pertama, rumah tangga. Nyoe rumoh tangga nyoe salah akan menentukan nasib jih ke depan. Bak saboh saat, meunyoe jih sadar disesali, kenapa itu orang tua saya? Karena sukses ngon gagal manusia, tim ses pertama orang tua. Pakon droe aneuk nyoe sukses? Nyan pih tapeuriksa soe tim ilée. Ha, tim ses jih soe. Teuntée ilée phon ma ngon yah. Tapi kadang-kadang na lingkungan yang menggantikan fungsi orang tua, lingkungan yang baik. Gurunya, pendidikannya. Kalau pendidikan bermasalah, gagal lagi. Kemudian lingkungan bermasalah, gagal lagi. Gét tadidik lam rumoh tangga, pergaulan jih bermasalah. Talu didik rumoh tangga. Ijih leubeh teupeungaruh ngon lingkungan jih ketimbang ngon peungaruh rumoh tangga. Aneuk miet nyan leubeh teupeungaruh ngon pergaulan ketimbang deungon rumah tangga. Maka nyoe hal nyang menjadi PR bagi tanyoe. Seandai jih persoalan nyoe han geutanyong bak geutanyoe lé Allah singoh, hana masalah. Maka lôn sangat tersentuh saboh kata-kata Imam Al-Ghazali. La yakhlu taqa'udul alim fil bait minal ismi. Artinya, bukan berarti seorang yang sudah alim cuma duduk di rumah, dia tidak berdosa lagi. Oh, ndak. Boleh jadi dia berdosa walau hanya duduk di rumah, apabila di sekelilingnya masih ada kejahilan yang tidak tertangani. Hana tahu pernah. Nyoe menjadi masalah. Robah itu menjadi fahla, jangan menjadi sebab dosa. Laksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Apabila nyan talaksanakan, yang potensi sebab menjadi dosa berubah menjadi berfahala. Allah neupeugét keumungkaran hinan dua potensi. Dosa bagi mereka tidak melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, fahla bagi mereka yang melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Tinggal bagaimana memanfaatkan itu atau itu menjadi sebuah kerugian bagi tanyoe. Dalam melaksanakan dakwah itu, tidak hanya dengan judul dakwah, tapi butuh strategi, butuh langkah. Uroe nyoe umat Islam, Islam kalah bukan karena kurang baiknya, bukan karena kurang benarnya, tetapi salah strateginya. Rasulullah berhasil kon karena tok cukup keilmuan yang luar biasa. Kon ngon konsep ilmé nyang na lam dada Rasulullah tok, tapi Rasulullah na ilmé strategi. Strategi Rasulullah nyan lewat nubuah, hana soe keuneuk tandeng. Hai tameurunoe lé tanyoe nyan. Sehingga keahlian Rasulullah di dalam peperangan juga jadi panglima perang. Dia ahli strategi dalam peperangan. Di dalam taklim juga begitu. Jadi, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Jadi, harus ikut menyeluruhi. Selain daripada ilmu, juga bagaimana sikap Rasulullah di dalam membawa ilmu. Bak saboh hadis Rasulullah neupeuingat, "Ad-dinu matin, fa'ughilhu birrifq." Agama itu keras. Artinya, sulit masuk kepada hati yang sedang dikelola oleh nafsu. Dikuasai oleh nafsu. Brat. Naseuhat gampang, peurunoe gampang, nyang sulet teurimong. Bak teurimong nyang peue, karena pahit. Ha, mur fin nafsi, pahit pada nafsu. Sehingga jih brat. Maka neupeugah lé Nabi, "Fa aughilhu birrifq." Maka masukkan agama itu dengan lembut. Pelan, lembut, terus-menerus, kon sekali masuk. Hinan payah saba tanyoe. Peureuséh buet nyoe, buet mé agama nyoe lagée buet koh ren. Hase ngon sigoe tak jih. Nyoe peuleupeuk meuria jeuet, tapeuduek sigoe putôh laju. Tapi meunyoe agama teungku lagée takoh ren, butuh proses. Ndak mungkin agama ditangani oleh orang yang tidak cukup kesabaran. Bri gen teuh dudoe. Maka bri gen teuh yo. Lagée ureuëng peugét jeuem, hanjeuet tajok bak ureuëng bri gen. Nyan lam lungkiek bintéh teuh rhot jeuem nyan. Geuwéng bawot nyoe meujungkat bawot jéh, geuwéng bawot jéh meujungkat bawot jéh, keu buet geucok pam keudéh lungkiek bintéh. Karena hana gampang. Maka, nyoe kheueh nyang peureulée tanyoe. Bekerja terus-menerus. Huda besar kalau cukup orang yang siap korbankan waktunya sebanyak-banyaknya untuk program Huda yang penting-penting. Meunyoe lheueh lantik, óh lheueh nyan lagée sigohlom, insya Allah, nyan saban lagée tacok éh lheueh tapeukreueh lam kulkas, tajak udée lam uroe tarek. Malam nyoe peue peukreueh éh keuneuk adée lam uroe tarek. Sebab biasa, biasa, biasa. Nyan tatanyong nyoe kiban lheueh nyoe teungku. Saban pih. Lagée sigohlom nyoe aju. Peubuet baroekon lheueh nyoe lagée baroekon aju. Ndak ada sesuatu yang tanyoe kerjakan yang sebelum jih hana takerjakan. Hana sesuatu yang tapikirkan yang sigohlom jih ndak terpikirkan. Ndak ada sesuatu yang kita bangkit tangani yang sebelumnya tidak tertangani. Ndak ada maknanya ujungnya. Hanya sebuah nama. Tidak hadir bermanfaat. Nyan tanyong baroe. Bak tanyoe mandum tatanyong bak até droe. Kiban tapeuseulamat Islam di Aceh. Ureuëng jameun, ureuëng Aceh jameun, daerah laén ka abéh ijajah, nyang ureuëng Aceh han geutem ijajah, geulawan sabe-sabe, walaupun hana meunang, talo pitan. Dudoe jeuet keu modal keumeurdekaan Indonesia. Karena sikap ureuëng Aceh tampil beda, ndak pernah tunduk. Hana daerah laén watée jak jajah. Jak jajah daerah laén lé Beulanda, na teuntra marsose ureuëng Aceh, hana. Ipakée ureuëng Aceh keu teuntra Beulanda, hana. Ureuëng Aceh geulawan. Uroe nyoe berada di era global. Ini kita tugas menyelamatkan Islam di generasi kita. Peu kheueh Islam nyoe terwarisi keu generasi ateueh jih, selanjut jih? Bagaimana Islam berlanjut kalau kejahilan terbiarkan? Ureuëng Islam hana niat mengetahui Islam. Saat Aceh nyoe ta-ultimatum mengdeklarasi diri negeri bersyariat dengan regulasi syariat, peu kheueh ilmu Islam tersampaikan secara serius? Kiban tapeu-Islam dengan kejahilan? Lembaga pendidikan berfungsi sebagai alat menyampaikan Islam. Lembaga dakwah sudah benar-benar berfungsi untuk tersampaikan Islam secara memadai. Organisasi-organisasi Islam serius memerangi kejahilan. Hana rasional Islam hidup tanpa dimulai oleh penyebaran ilmu Islam secara merata, sekurang-kurangnya mayoritas. Nyoe menjadi PR nyoe.